Małopolska jest takim miejscem, w którym naprawdę kultura i wszystko, co jest z nią związane, to jest najsilniejsza strona naszego województwa, naszego miasta i wszystkich tych miasteczek. Następują zmiany, które są czymś bardzo pięknym. No, mogę powiedzieć, że na przykład o Muzeum Sztuki Współczesnej, prawda, które się mieści w takim miejscu, które do tej pory były przestrzenią fabryczną, a dzisiaj to się nazywa postfabryczną. Te fundusze, one rzeczywiście inspirują ludzi do tego, żeby się zmieniali. Muzeum Lotnictwa w Krakowie. Budynek, który dzięki tym funduszom jest jednym z najpiękniejszych budynków tego typu w Europie. Ludzie, którzy tam przychodzą i się zmieniają. Fundusze europejskie dla Małopolski. Pozdrawiam, Jerzy Fedorowicz.